で一発目の橋です。ということで瀬戸大橋です。今年も一発目は今スーパーカーがねたくさん抜き去っていってくれてますって感じで会場にとりあえず向かいますんで、会場着いたらまた何か撮ります。2, 3, your heart start beating. The room stays quiet, but inside I'm screaming. Do I feel love? I don't have a clue. Will you love me? 'Cause I love you. Oh, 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 yeah, I love you. Oh, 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 yeah, I love you.
just you and I. Yet the burn makes you feel so alive. I'm living the moment so you can live it tonight. We're here now, let's party together. Let's live life, tonight is forever. We're here now, let's party together. Let's live life, tonight is forever. Let the rhythm move us, yeah baby, take it too far. You're at the center of my attention, yeah you got me so lost. I love the way that you move and how the lights keep up the groove. We're like in a movie, baby, but it's ending too soon. We're here now, let's party together. Let's live life, tonight is forever. We're here now, let's party together. Let's live life, tonight is forever.はい、ということで今年の与島ミーティングこれにて終了ということでね。いやー、なんか今年はアベンタ祭りみたいなアベンタさんたくさんいましたけどね。 J ってこんなにおるんかなっていうぐらいたくさんいました。なので、与島アベンタドールミーティングということでなんかそんな感じになってます。とりあえず今日は終了ということで、こんな動画をね今年もうだうだやっていくんで、本年もよろしくお願いいたします。それではご視聴ありがとうございました。チャンネル登録高評価、よろしくお願いいたします。